يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Бусалба сага Дала декхар даь, парз даь, тӀадилла ламазаш да. Парз ламазаш да, Элчано, صلى الله عليه وسلم, суннат ламаз даьчул тӀехьагӀа маьл хургба аьнна, суннаташ мишта де деза, мишта де деза, малагӀа маьл хургба аьнна, суннат ламазаш да. ТӀаккха цу ламазашкахьа саго лораде дезаш шуруташ да. Саго лораде дезаш арканаш я. Ламаз дохаш дола бахьанаш малагӀаш да? Ламазагахьа хьарам долаш дола хӀамаш малагӀаш да? Ламазагахьа макрухь долаш дола, карахӀат долаш дола, ца дича дикагӀа долаш дола хӀамаш малагӀаш да? ХӀара дийнахьа бусалба саго ламаз деш хинначул тӀехьагӀа уж хӀамаш ха деза сага, ший ламаз Дала къоабалдаь, бизза маьл болаш, къематдийнахьа Дала цу ламаза бекхам баргболаш. Цудухьа тахан цхьацца долаш дола ламазагахьа даьчул тӀехьагӀа, цу саго из хӀама хьадаьчул тӀехьагӀа хьарам долаш, карахӀат долаш дола хӀамаш, цхьацца долаш дола хӀамаш уж белгалдергда вай. Абу ХӀурайратах дийцача хьадисагахьа Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: أما يخشى أحدكم إذا رفع رأسه قبل الإمام. Шугара цаӀ кхераций, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, имамо корта хьалайбалехь, сужуд деш хана. Имамо корта хьалайбалехь, цу тӀехьа латташ волаш вола маъмумо, тӀехьа латтачох маъмум оал. Цу тӀехьа латташ волаш вола саго, маъмумо, из корта хьалайбаьчул тӀехьагӀа, йоах Элчано: أن يجعل الله رأسه رأس حمار. Цун из корта АллахӀо вирий корта тара бара кхераций из саг, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ЖамаӀатаца латташ хинначул тӀехьагӀа имамо корта хьалайбалехь, корта хьалайбар хьарам да сага. Хьарам да из, карахӀат доацаш. Цхьавар сиха вале, имамал хьалхаваьле водаш хул. Корта хьалайбаргахьа хул, сужуде водаргахьа хул. Йиш йолаш дац из. أو, йоах, е хьадис хьадийцачо, е аьлар, йоах Элчано: أو يجعل الله صورته صورة حمار. Е вирий сурта тара цун сурт дар кхераций из, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Бухаречо, Муслимо дийца хьадис да ер. Цудухьа жамаӀатаца латташ хинначул тӀехьагӀа саго ший ламаз лораде деза, хьарам хургдолаш дола хӀама де йиш яц. Анас бин Малика дийца хьадис да, Даьла раьза хилва цунна. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما بال أقوام, аьннад Элчано. Бахьан фуд хьогӀ цу наьха, фу долаш ба хьогӀ уж нах? يرفعون أبصارهم. Шоай бӀаргаш урагӀа хьежадеш, إلى السماء, сигала, في صلاتهم, шоай ламазашкахь. سمع الله لمن حمده аьнначул тӀехьагӀа цхьавар урагӀа хьож. Бе дац из, сигала из хьоже арахьа волаш, е маьждига чу цӀагӀа вале, е тхов тӀа хьеже, уж бӀаргаш хьаллакхар да цун. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха ер хьадис хьадийцачо хьадувцача йоах: فأشد قوله في ذلك. Из аьнначул тӀехьагӀа цу къамаьлагахьа инкар деш, из ца дезаш, чӀоагӀа из ца дезаш, аьлар из, йоах Элчано, حتى قال, цо алалца: لينتهن عن ذلك. Ер кхеттане юхакхетаргба уж, аьлар йоах Элчано. Из хьалхьежара, уж бӀаргаш урагӀа ахийтара, е даттане дутаргда цар из хӀама. أو لتخطفن أبصارهم. Е АллахӀа цар бӀарса эццане, цар бӀарсинош эццане дӀа ма эцаргда. Е АллахӀа цар бӀаргаш доаденна доа ма дергда, аьнна, чӀоагӀа да, аьлар йоах Элчано. Цигахьа бӀарса урагӀа лакхар хьарам дац, амма бакъда карахӀат лоархӀаш да. Ӏаламнаха карахӀат да из, йоах. Ну, дезагӀа дар, нийсагӀа дар, саго де дезар, бӀарга ший да сужуд деш йолча моттиге цига лоаттабар да. Ӏайшата дийца хьадис да, Даьла раьза хилва Ӏайшата. قالت عائشة, аьннад: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчанга хаьттар аз, йоах, عن الالتفات في الصلاة. Ламаз деча хана дӀа-хьа хьежара. Цхьавар ламаз деш латташ хьалу, хьачуваьннар малув да хьожаш, хьалха латтар малув хьожаш, дӀа-хьа хьежара хаьттар аз, йоах. فقال, Элчано аьлар, йоах: هو إخلاس. ХӀама лочкъадар да из, аьлар йоах Элчано. ХӀама лочкъадар да из. يختلسه الشيطان من صلاة العبد. Саго деш дола ламаз дий, цун ламазагара шайтӀано лочкъадеш долаш дола хӀама да из, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цун ламаз маьл боабеш, цунгара хӀама лочкъадар да из, аьлар йоах Элчано. Вож хьадисагахьа Анаса дийца хьадис да, Даьла раьза хилва Анаса. Анаса йоах: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Шийга аьлар йоах Элчано: إياك والالتفات في الصلاة. Хьо лоралелахь, ламаз деча хана дӀа-хьа хьежара лоралелахь, аьлар шийга йоах. فإن الالتفات في الصلاة هلكة. Из ламаза хьо латтача хана дӀа-хьа хьежар хӀалакхилар да хьона из, аьлар йоах Элчано. فإن كان لا بد, нагахьа санна хьо хьажанза варгволаш веце, Ӏергволаш хьо веце, аьлар йоах Элчано, ففي التطوع, суннат ламазага хьажалахь, аьлар йоах. لا في الفريضة, парзага ма хьажалахь, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. حديث حسن صحيح долаш хьадис да из. Иштта карахӀат долаш да саго ламаз дар, ламаз кердадаккха дезаш. Ламаз кердадаккха дезаш хьа ламаз дар. Цхьачо сиха ер ламаз хьа а даь, тӀаккха вож доагӀаш дола ламаза хьаэца дакъа сай ламаз аьле, дукха наьха деш хӀама да ер. Ӏайшата дийца хьадис да ер, Даьла раьза хилва Ӏайшата. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, Элчано оалаш хезар сона, йоах Ӏайшата: لا صلاة بحضرة طعام. Ламаз дац, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, даа хӀама юхе латтача хана, ولا هو يدافعه الأخبثان. Е ламаза араваха везаш, бӀеха шин хӀамо, из бӀеха ши хӀама чу а лекхадеш, даьча ший, даьхача ший, из чу а лекхадеш, цо даь долаш дола ламаз, ламаз дац, аьннад Элчано. Маьл эшалуш ламаз да из. Даа хӀама юхе долаш хана яхачун маӀан хьо меца а волаш, ламаз де ха а йолаш, ха йодаш яц хьа, масала, ха йодаш яц. ТӀаккха а ер ха йодаш нагахьа санна яле, из даа хӀама дуаш вагӀа йиш яц хьа, ламаз хьанаьнначул тӀехьагӀа даа хӀамал даа чӀоагӀагӀа да ламаз дар. Амма бакъда ламаз ха я, ха я, шортта ха я, меца ва хьо, яа хӀама кийча Ӏоувтта латт. ХӀана аьлча, Ӏа ламаз дӀадихкача, яа хӀамага хьа уйла дӀа ухаргйоацаш. Из яа хӀама хьона дагайоагӀаргйоацаш, йоах из Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из даа хӀама дага а йоалаш, меца а волаш, Ӏа даьчоа ламаз дац хьона, хьа ламаз ийша да хьона, маьл эшалуш да хьона хьа из, йоах. Цудухьа хӀама кхаьлла, из ший моцал юха а яь, хӀама а яь, цул тӀехьагӀа ламаз хьадича дикагӀа да цунна. Ха йодаш еце, ха йодаш яле, ламаз хьаде дезаш ва из. Пайхамара сахьабичо дийца хьадис да, رضي الله عنه: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, Элчано оалаш хезар сона, йоах. Абу Марсад Канназ яха пайхамара асхьаб ва ер дийцар. لا تصلوا إلى القبور. Кашамашта тӀа а вийрза ламаз ма делаш, аьннад Элчано. Кашамашта тӀа а дийрза, байна нах дӀабехка бохка моттига тӀа а дийрза, ламаз ма делаш, аьнна, нахьи даьд Элчано. ولا تجلسوا عليها, цу каша тӀа Ӏо ма ховшалаш, аьннад. Цу каша тӀа Ӏо ма ховшалаш, аьннад. Ер мишта да аьнначул тӀехьагӀа, нагахьа санна из кашамаш хьакъоастадаь деце, хьона къиблатаи, Ӏа ламаз деш йолча оагӀораи, саг дӀавелла, борз бале, е дуккха цига дӀабехка нах бохкаш кашамаш дале, тӀаккха Элчано ма де аьннад, цу кашамаш дӀатӀавийрза ламазаш ма делаш аьннад, ламаз ма делаш аьннад Элчано. Из картаца нагахьа санна из хьакъоастадаь дале, уж кашамаш картаца хьакъоастадаь дале, тӀаккха новкъа дац уж. ولا تجلسوا عليها, цу каша тӀа Ӏо ма ховшалаш, аьннад Элчано. Саг дӀаваха саг, из лоравала веза чӀоагӀа, цига борзаш дий, саг дӀавелла каш дий, цунна цу борза тӀа ког тохара. Вай теркал ца а деш, когаш тӀа бетт. Белла ӀотӀайоал цу каша тӀа, цу борза тӀа. Вахавенначул тӀехьагӀа хӀама Ӏояьккха, из Ӏотосс цу тӀа, йиш йолаш дац из. Лорае езаш моттиг я из. Саг дӀавелла волаш йола моттиг лорае езаш я. Абу ХӀурайрата дийцача хьадисагахь Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: لأن يجلس أحدكم على جمرة. ШугӀара саг, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, цӀий яь йолча тов цу тӀа Ӏохар, йоах Элчано. فتحرق ثيابه, цун тӀадувхаш долаш дола барзкъаш цу товно доага а даь. فتخلص إلى جلده, цул тӀехьагӀа из тов, из барзкъаш доагадаьчул тӀехьагӀа цу сага цӀока хьокхаялар, цо из воагавар, йоах Элчано, خير له, дикагӀа ма да цунна, йоах, من أن يجلس على قبر, сага каша тӀа саг Ӏоховшал. Из хӀама хилар цунна дикагӀа ма да, йоах, каша тӀа из Ӏоховшал. Цудухьа из Ӏохар мо ког тӀатохар а, кхы-кхы хӀама леладар а, цу борзаца саг лоравала везаш да. لو يعلم المار بين يدي المصلي, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Нагахьа санна сага ховре, йоах Элчано, ламаз деш волаш вола сага юххе гӀолла Ӏодехьавалар, цун никъ кхоадабаь. Цу ламаз деш волаш вола сага юххе гӀолла дӀавахар саг. Цу дӀавахаш вола сага ховре, йоах Элчано, ماذا عليه, шийна тӀехьа фуд, шийна мел къа хул цунна ховре, йоах Элчано. لكان أن يقف 40. Ер хьадис хьадийцачо йоах, 40 дийнахьа аьлар из Элчано, е 40 шера аьлар, е 40 бетта аьлар, хац цунна, йоах. Цу 40 дийнахьа, е 40 бетта, е 40 шера саца латтар тӀехьа ца воалаш, خيرا له من أن يمر بين يديه, саца латтар из дикагӀа ма да цунна, ламаз деш волаш вола сага юххе гӀолла дани тӀехьаваьнна дӀаводачул, аьлар, йоах Элчано. Сага ламаз деш йолаш йола моттиг никъ кхоадабе йиш яц. Цо сужуд деш, цо корта Ӏотохаш йолаш йола моттиг, из лорае еза, из моттиг лорае еза. Цо сужуда дехьа, цо сужуд даьчул тӀехьа, дехьа гӀолла дани из дӀавахавар аьнна, из новкъа дац. Иштта дӀаваха йиш йолаш ва цига гӀолла дани. Амма цо хьа бакъда хьалхашка цо нагахьа санна шийна доазув даь, доазув хьакъоастадаь, из дӀаэтта вале, сутара тӀа, тӀаккха цу юкъе гӀолла дани чакхвала йиш яц цунна, хьарам да цунна. يا أيها الذين آمنوا, йоах Дала, أستعيذ بالله, хӀай иман дилла нах, اركعوا واسجدوا, рукуӀе гӀо, сужудаш де, сужуд де. واعبدوا ربكم, шоай АллахӀа Ӏибадат де. وافعلوا الخير, дика хӀама хьаде, لعلكم تفلحون, шо даькъала хургдолаш. КӀезига сужуд, рукуӀ цу ламазагахь саго из хьадеш хинначул тӀехьагӀа мел деза да, мел хоза да, цу сага хулаш бола маьл мел ба, из кӀезига белгалдергда вай, иншааллахӀ. لما نزل قول الله تعالى, فسبح باسم ربك العظيم. Ер аят, ер Даьла дош дессача хана йоах: فسبح باسم ربك العظيم, аьнна. فسبح, тасбихь е, тасбихь яккха. باسم ربك, хьай Даьла цӀенвеш, хьай Даьла цӀенве. Хьай Даьла цӀи цӀенъе. العظيم, лакха а, воккха а, веза а хинна волаш вола АллахӀа цӀи цӀенъе, цун тасбихь яккха, аьнна, из аят дессачул тӀехьагӀа, قال عليه الصلاة والسلام, Элчано аьлар йоах: اجعلوها في ركوعكم. Из тасбихь яккхар цу тайпара шоай рукуӀагахь делаш из, аьлар йоах Элчано. ولما نزل قول الله تعالى, ер аят дессача хана, سبح اسم ربك الأعلى яхаш йола аят дессача хана, قال صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар йоах: اجعلوها في سجودكم. Шоай сужудагахь делаш из, аьлар йоах, цу тайпара тасбихь сужудагахь яккхалаш, аьлар йоах. فسبح باسم ربك العظيم. РукуӀагахь, аьннад Элчано. Цудухьа сага суннат да سبحان ربي العظيم кхозза алар. Из да цун маӀан. Суннат долаш. سبح اسم ربك الأعلى, аьнна, из сурат дессача хана, из аят дессача хана, из аят дессача хана, Элчано из цу тайпара сужудагахь, шоай сужудагахь аргда оаш из, йоах: سبحان ربي الأعلى. Иштта суннат долаш да из. يرفع الله به درجات ويحط به السيئات. Сужуду, саго сужудаш деш хинначул тӀехьагӀа, ламаз деш хилча да-кх из, Дала даржашкахьа лакхавоаккх из, йоах. Дала цун къинош гешт ду. ХӀана? ХӀана аьлча, Элчано из хьааьнна ма дар. لما ثبت عنه صلى الله عليه وسلم. Элчангара из саца ма дар, Элчангара из хьадена ма дар. Элчано аьннад: ما من مسلم. Бусалба саг ма вац, аьннад Элчано, يسجد لله سجدة. АллахӀа сужуд деш. إلا رفع الله بها درجة. АллахӀа из сужуд бахьанца из даржашкахьа лакхвоаккхаш мара, цун даржа лакхдоаккхаш мара. وحط عنه سيئة. Цо даь долаш дола во хӀама, цо даь долаш дола къа дӀадоаккхаш мара е. Цхьан бусалба саго сужуд ма дац, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ХӀара саго сужуд мел деча хана, дукхагӀа мел ду, дукхагӀа ма хулий цун из тӀаккха. Даржашкахьа лакхавоаккх из, даржа лакхадоаккх цун Дала. Цо даь долаш дола къа дӀа а доаккх цун. وعن عبادة بن الصامت رضي الله عنه, цунах дийца хьадис да. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьннад, аьнна: ما من عبد يسجد لله سجدة. Иштта хьадис да ер, бакъдар мел кӀезига кхыча тайпара, дукхагӀа ба укх хьадисага бувцар. Саго сужуд ма дергдац Даьла духьа, йоах Элчано, إلا كتب الله له بها حسنة. Цо из сужуд даьчул тӀехьагӀа Дала цунна дика дӀаяздеш мара. Дика даьд цу саго аьнна дӀаяздергда цунна из. وحط عنه بها سيئة. Во хӀама дӀа а доаккхаргда цунна, ورفع له بها درجة. Дарж лакхдоаккхаргда цунна, йоах. فاستكثروا من السجود, йоах Элчано. Сужуд дукха делаш, йоах тӀаккха Элчано, صلى الله عليه وسلم. إذا سجد ابن آدم اعتزل الشيطان يبكي. Саго сужуд даьчул тӀехьагӀа шайтӀа гаьна доал цунах. لما ثبت عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال, хӀана аьлча да Элчангара из хьадена ма дар. Элчано аьнна из хӀама саца ма дар. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إذا قرأ ابن آدم السجدة. Да сужуд де яхаш долаш дола аяташ цу Къуръан тӀара саго дийшачул тӀехьагӀа, فسجد, цо сужуд а дича цул тӀехьагӀа, йоах Элчано, اعتزل الشيطان يبكي, делха а делхаш шайтӀа гаьна доал цунах, дод цунах, йоах. ДӀагаьна доал шайтӀа, йоах, делха а делхаш. ويقول يا ويله. Цу иблисо, цу шайтӀо оал, йоах: ма доакъазло я-кх ер. Ва доакъазло, аьле, оал цо, йоах. Важа риваятагахьа, ма декъаза даьннад со, аьнна, оал цо, йоах. أمر هذا بالسجود. Укх сагага сужуд де аьнна Дала амар даьдар. فسجد, шийга из амар даьчул тӀехьагӀа сужуд дир цо, оал йоах цу шайтӀо. فله الجنة, ялсмале я-кх цу сага, аьнна. وأمرت أنا بالسجود. Сога сужуд де аьнна Дала амар даьдар, оал йоах цу шайтӀо. فعصيت, цу Далла Ӏаьса хилар со, сужуд динзар аз, курадаьлар со, цу сужуда юхакхийттар со, оал йоах цу шайтӀо. فلي النار, сона жожагӀате я-кх, аьнна. ШайтӀа цу дошке сужуд деш хинна саг юхера гаьна доал, делха-делхаш. أقرب ما يكون العبد من الله إذا سجد. Эггара гарга йолаш йола ха малагӀа яр аьнначул тӀехьагӀа, эггара Далла гарга ваха йолаш йола сага ха малагӀа я аьнначул тӀехьагӀа, цо сужуд даь йолаш йола моттиг, цо сужуд даь йолаш йола ха я. Из Элчангара хьадена: إن أقرب ما يكون العبد من الله تعالى أن يكون ساجدا, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Эггара Даьла лай, АллахӀа гарга ваха йолаш йола ха малагӀа яр аьнначул тӀехьагӀа, цо сужуд деш хана я, йоах. Сужуд даьчул тӀехьагӀа дуӀа дий, дуӀа, из дукха делаш. ДуӀа делаш цу метте, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ХӀана аьнначул тӀехьагӀа, дуӀайна жоп луш йолаш йола ха я из. ДуӀайна жоп луш йола ха я из. ما من أمتي من أحد, аьннад Элчано. Са умматагӀа цхьа саг вац, аьннад. إلا وأنا أعرفه يوم القيامة. Къематдийнахьа сона вовзаргвоацаш са умматах цхьа саг вац, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Берригаш бовзаргба сона, йоах Элчано. وكيف قالوا, тӀаккха аьлар йоах Элчан юхе багӀаш бола пайхамара асхьабаша: وكيف تعرفهم يا رسول الله في كثرة الخلائق؟ Ай, Адам пайхамар хана денз къематди даллалца хинна долаш дола адам, умматаш, дукха адам ма дий. Цу мел долаш дола адама, цу мел долаш дола халкъа юкъера хьай умматах волаш вола саг мишта вовзаргва хьона, хьай Даьла Элча, аьнна, хаьттар йоах Элчанга, صلى الله عليه وسلم. قال: أرأيت لو دخلت سبرة فيها خيل دهم بهم, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Хьажал, сога ала Ӏа, аьлар йоах Элчано. Дукха Ӏаьржа йолаш, баьде йолаш, доккха Ӏул, говрий халача, дукха говраш хинначул тӀехьагӀа Ӏаьржа йолаш, хьо царна юкъе дӀачу а ваьлча, цу говрашта юкъе хьо дӀачу а ваьлча. وفيها فرس أعز محجل، أغر محجل. Цул тӀехьагӀа царна юкъе, цу мел йолча говрашта юкъе цхьа говр хилча, хьажа юкъе кӀай йолаш, когаш кӀай долаш, аьлар йоах Элчано. أما كنت تعرفه فيها؟ Цу мел йолча говрашта юкъера из говр йовзаргьецарий хьона, аьлар йоах Элчано. Из кӀай кӀаьдаш латтар бахьанца. قال: بلى, йовзаргьяр сона, аьлар йоах. قال: فإن أمتي يومئذ. ХӀаьта, аьлар йоах Элчано, цу къематдийнахьа са уммат, аьлар йоах Элчано, غر من السجود. Хьажа юкъе Ӏайитта, сужуда Ӏайитта хьажа юкъе лепаш, сийрда йолаш, йоагаш, цу тайпара хургба уж, аьлар йоах Элчано. محجلون من الوضوء. Ламаз ийдара, ламаз ийдар бахьанца кулгаши когаши сийрда долаш, лепа а лепаш, нур а долаш, иштта цу тайпара болаш хургба уж, аьлар йоах Элчано. Цу мел долаш дола халкъа юкъера маьженаш лепа а лепаш болаш бола нах, из са уммат хургда, йоах Элчано. Цу дошке хӀара вар къематдийнахьа вовзаргва сона, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Бусалба саг жожагӀате вахачул тӀехьагӀа, йоах Элчано: تأكل النار ابن آدم إلا أثر السجود. Бусалба саг жожагӀате вахачул тӀехьагӀа жожагӀатен цӀеро вуаргва из, йоах. Воагаваргва из яхар да-кх из. Вуаргва из, йоах, إلا أثر السجود. Сужуде лар мел доацар. Цо сужуд деча хана цо Ӏооттаяь маьженаш, уж маьженаш мел йоацар, вож мел йола маьженаш цӀеро йоагаргья, юаргья, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. حرم الله على النار. ХӀана аьлча, тӀаккха АллахӀа хьарам яь, йоах. Цу жожагӀатен цӀера АллахӀа хьарам яь, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, أن تأكل أثر السجود. Сужуд даь йолаш, цо сужуд деча хана Ӏооттаяь йолаш маьженаш АллахӀа цу жожагӀатен цӀера хьарам яь, йоах. Маьженаш малагӀаш я тӀаккха сужуд деча хана Ӏооттаяраш? Хьаж юкъ я, ши кулг да, ши гола я, кога пӀелгаш да. Хьадисага хьаденнача тайпара. ВорхӀ маьже тӀа сужуд де аьннад цунга, йоах Элчано. Хьаж юкъ я, ши кулг я, ши гола я, кога пӀелгаш я. Цхьачо кога пӀелгаш хьалъайду сужуд деча хана, из харцахьа да, цунах сужуд хургдац. Кога пӀелгаш цо хьалъайдой. Кога пӀелгаш ӀотоӀаде деза. Уж маьженаш, цо сужуд деш из хилар бахьанца, ламаз деш хиннав из, амма бакъда кхы-кхы жожагӀате ваха, дукха Ӏоасал кхы-кхы хӀамаш леладаьд цо. Шийна йоагӀаш йолаш, шийна доагӀаш дола Ӏазап хьаэцаргда цо. Амма бакъда уж маьженаш цӀера хьарам яь, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, из ламаз деш, из сужуд деш хилар бахьанца. ТӀехьара цхьа хьадис белгалдергда вай: إن العبد إذا قام يصلي أتي بذنوبه كلها. Саг ламаз де дӀаэттачул тӀехьагӀа, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из ламаз де дӀаэттачул тӀехьагӀа цун мел долаш дола къинош хьадахьа, йоах Элчано. فوضعت على رأسه وعاتقيه. Из ламаза дӀаэттачул тӀехьагӀа цун керта тӀа, цун шин баламаш тӀа ӀотӀадохк цун къинош, йоах Элчано. Деррига къинош хьаде. فكلما ركع أو سجد, йоах Элчано. ХӀара цо рукуӀ мел деча хана, ӀотӀайилла хӀама Ӏочуйирзачул тӀехьагӀа Ӏойожаций? Сужуд деча хана Ӏочувода, хьаловла кӀал. ХӀара цо рукуӀ мел деча хана, йоах Элчано, хӀара цо сужуд мел деча хана, تساقطت عنه, уж къинош Ӏолег цун, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха сужуд дар деза долга хьабелгалдир вай, рукуӀ дар деза долга хьабелгалдир вай. ЕзагӀа йолча метте Къуръан дешаргда-кх аз аьнна, масала, саго яхаш дагадехачул тӀехьагӀа, Элчано, бакъдар аьлча, цу метте Къуръан ма деша аьнна нахьи даьд вайга. Сужудагахьа а, рукуӀагахьа а. Ӏаьлас дийца хьадис да, Элчано, صلى الله عليه وسلم, нахьи даьд цунга: аз рукуӀ деча хана, сужуд деча хана Къуръан ма деша. Вож хьадис да, Элчано ше: сога нахьи даьд, Дала амар даьд сога, нахьи даьд сога, аз Къуръан дешаргдоацаш, рукуӀагахьа, сужудагахьа. Цудухьа рукуӀагахьа, сужудагахьа Къуръан деша йиш яц. Маца мара? Вай аьларий, сужуд деча хана дуӀа дар дика да аьнна, деза да аьнна, Элчано дуӀа де аьнна. Нагахьа санна из Къуръан тӀара дуӀа дале, дуӀа лаьрхӀа, из дуӀа деша мегаргда. Масала, ربنا آتنا في الدنيا حسنة. Къуръан тӀара да из, Къуръан да из. Ну, дуӀа да из. Из дешача хана Къуръан ца лоархӀаш, дуӀа лаьрхӀа цо из дой, из Ӏаламнаха могаргда. Амма бакъда Къуръан лаьрхӀа, е из, е кхыкхадар Элчано нахьи даьд рукуӀагахьа, сужудагахьа Къуръан дешара. Дала вай ламаз цӀена долда. Карахьат долаш дола хӀама, хьарам долаш дола хӀама, вай ламаз дохаргдолаш дола хӀама Дала лорадолда, вай ламаз Дала къоабал долда, вай Ӏибадат Дала къоабал долда. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم وغفر لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.